Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi katsira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahilladzi ja'ala 'alaina Aidul Adha litukabbirullaha 'ala ma hadakum. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim. Lan yanalallaha luhumuha wala dima'uha, walakin yanaluhut taqwa minkum. Kadzalika sakhkharaha lakum wa basyiril muhsinin. Sadaqallahul azim. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas sami'ul basir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribun mujibud da'wat, wa ya qadiyal hajat. Allahumma ij'al salatana, ya Allah, salatan maqbulah, wa la taj'al salatana salatan mardudah. Allahumma ij'alna min ahli sunnati wal jamaah, wa la taj'alna min ahlil bid'ati wad dhalalah. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar. Ibadallah. Pertama-tama, tiada kata yang lebih indah selain puja dan puji kehadirat Allah. Allah lah yang Maha Kaya, Allah lah yang Maha Pengasih, Allah lah yang Maha Sayang, yang telah memberikan kasih dan sayang kepada geutanyoe banmandum, Sehingga dengan hati yang beriman dan bertakwa, berada di masjid menundukkan kepala, memohon ridha dan taufiknya. Semoga Allah memberikan kepada kita semua meutuah meubahagia asoe syurga. Selanjutnya, selawat dan salam kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa umat manusia dari alam yang tidak bersyariat kepada alam yang penuh dengan syariat. Walaupun cukup le manusia-manusia yang benci-benci kepada syariat, namun oleh Allah Maha Mengetahui siapa orang-orang yang kembali kepada jalan yang benar. Semoga menjadi hamba Allah, umat Muhammad. Ya Allah, jadikan kami umat Muhammad dan masukkan kami ke dalam syurga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Hadirin hamba Allah, sidang jamaah Idul Adha yang berbahagia. Nyan jaleng nyang na ikeue neupeuseuk ju. Oh, neupeuseuk neuboh bacut sapo. Bèk sampai trok jaleng neupeukhém. Watèe neupeukhém tanyoe bèk sampai meujeuet neupeukhém jaleng, hai hana péng, peugah Nabi, senyum seudeukah. Jadi neupeukhém jaleng mantong nyan, meuseujid lam jaleng. Jadi mari jaleng nyang trok geutanyoe edarkan dan mari geutanyoe anfiqu mimma razaqnakum. Nafkahkan hartamu di jalan Allah, 5.000 sedekah anda dapat menolak 70 lhèe boh bala yang akan kena, sehingga Allah memberikan jalan menepis dan menghindari kita dari mara bahaya dan bencana. Hadirin hamba Allah sidang jamaah. Bak uroe nyoe 10 Zulhijjah 1443 Hijriah, seluruh umat Islam di seluruh dunia merayakan saboh uroe yang sangat mulia, yaitu uroe raya haji, juga disebut dengan uroe raya kurban. Kenapa disebut dengan uroe raya haji? Manifestasi dari rasa persaudaraan geutanyoe dengan hamba Allah, saudara-saudara geutanyoe yang teungoh melakukan ibadah haji rukun Islam yang kelima, merupakan rukun Islam yang diperintahkan oleh Allah. Al-Quran Surah Ali Imran ayat 97, "Walillahi 'alan nas hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila." Kewajiban haji kepada manusia yang merupakan apabila sanggup melaksanakan perjalanan. Insya Allah, kali nyoe bireuen 117 droe daripada ka lheueh likot hana tameulakée bak Allah dengan ketenangan dan dengan kedamaian. Geutanyoe meulakée kali beuhôi, beuhôi, beuhôi nyang paling banyak. Maka nyoe kheueh sebabnya disebut dengan uroe raya haji, merupakan rukun Islam yang kelima yang dilakukan di saudara-saudara geutanyoe. Selanjutnya disebut dengan uroe raya kurban. Ma makna kurban? Uroe raya kurban karena óh lheueh tawoe uroe raya, óh lheueh tawoe sumbayang uroe raya bagi ureuëng-ureuëng yang mampu melakukan penyembelihan kurban hana geusie kurban, malah ancaman Nabi, "Man kana lahu sa'atan falam yudhhi, fala yaqrabanna musallana." Ancaman Nabi kepada ureuëng nyang ék disie kurban han tem sie, maka sibarangkasoe nyang sanggup menyembelih kurban tidak mau, maka jangan dekat-dekat dengan musallaku. Artinya, bék meudoe deungon seumayang uroe raya. Ini ancaman Nabi. Maka hamba Allah yang berbahagia, mulai uroe nyoe, untuk tawoe seumayang uroe raya, geutanyoe penyembelihan kurban daru darah. Sebagaimana ayat lôn baca bunoe, "La yanalallahu luhumuha." Allah hana teupeue keu daging dan darah. "Walakin yanaluhut taqwa minkum." Tapi ingin dicoba dari roh darah, dari daging yang dibagi ke fakir miskin nyan, keuneuk coba gata apakah takwa atau tidak. Maka hamba Allah yang berbahagia, penyembelihan binatang kurban. Oi, lôn teungku hana uroe nyoe, kebetulan péng baru singoh itamong lam rekening. Insya Allah tajak bloe lusa, lusa raya kasih. Oi, lôn teungku gohlom na, baru barosa na, baru uroe lhée uroe raya. Kemudian tabloe, tajak tabloe u Miri, insya Allah mantong watée 10, 11, 12 dan 13. Nyoe kheueh peuet uroe hari penyembelihan. Maka hamba Allah yang berbahagia, nyoe geukheun binatang penyembelihan kurban. Dalam Kamus Al-Munawir dijelaskan, kata kurban berasal dari bahasa Arab yang bernama qurban. Qaruba yaqrubu qurban wa qurbanan. Artinya mendekatkan diri kepada Allah untuk menyembelih untuk sesuatu penyembelihan. Maka hadirin yang berbahagia, dan dalam Kamus Al-Munawir, dalam ilmu fikih, dalam kitab fikih, ôh tabuka apa itu kurban? Penyembelihan binatang al-an'am, binatang kurban yang berkaki empat. Makanya hana sah manok dua boh gaki, kan? Jadi yang berkaki empat, al-an'am, kaméng peuet boh, domba peuet, kemudian le that manok potong, hana cit, karena dua boh gaki. Jadi beda dia manok potong. Jadi tak, udah manok potong, tak perlu pergi. Jadi al-an'am yang berkaki empat, kapan kita sembelih? Pada hari-hari tasyrik. 10, 11, 12 dan 13. Mudah-mudahan kita selalu dekat dengan Allah Subhanahu wa Taala. Sejarah penyembelihan kurban na kheueh nyang di sejarah yang dicatat, yaitu lewat peristiwa Ibrahim dengan anaknya Ismail. Kemudian, kewajiban keu geutanyoe geupeuwajéb lé Allah bak thon keudua Hijriah, yaitu geupeuwajéb deungon treun ayat, "Inna a'tainakal kautsar." Sesungguhnya Kami telah memberi kepadamu nikmat yang banyak. Cukup le nikmat. Daripada taeu watée lahé meusikrek beuneung dan taba, meusaboh bajée hana taba. Uroe nyoe, nah, maka nikmat Allah nyan akan geulakée peurtanggungjawab. "Inna a'tainakal kautsar." Sesungguhnya Kami telah memberi kepadamu nikmat yang banyak. "Fasalli li rabbika wanhar." Salatlah untuk Tuhanmu. Maksud salat di sinan adalah nyoe kheueh salat uroe raya. "Fasalli li rabbika wanhar." Dan menyembelih binatang kurban. "Inna syani'aka huwal abtar," ureuëng-ureuëng yang benci kepadamu, dialah yang terputus rahmat-rahmatnya. Maka neupeuwajéb penyembelihan kurban. Hadirin hamba Allah, di samping neuduek neuniet iktikaf, maka manfaat cukup rayeuk taseumayang uroe raya di masjid. Alhamdulillah, dari tatamong phon bunoe taseumayang tahiyatul masjid. Hana bak taseumayang di meunasah tahiyatul meunasah. Tapi nyang na tahiyatul masjid. Óh lheueh nyan tapeudeuh seumayang duha. Jika rezeki dari langét neupeutrön, jika dalam tanoh neupeutimok, Allahumma inna duha'a duha'uka, wal baha'a baha'uka, wal ismata ismatuka. Allahumma in kana rizqi fis sama' fa anzilhu. Ya Allah, jika rezeki kamoe dari langét neupeutrön. Wa in kana fil ardi fa akhrijhu. Jika dalam tanoh neupeutimok. Wa in kana ba'idan fa qarribhu. Jika jiôh neupeutrön. Wa in kana mu'assiran fa yassirhu. Jika payah that, batée kamoe cok neupeumudah. Wa in kana qalilan fa katsirhu. Jika liet harta kamoe neupeuleueh. Wa in kana haram fa tahhirhu. Jika rezeki kamoe hareuem neupeusuci. Inna duha'uka, sesungguhnya demi watée duha, Allahumma ataina min ibadika shalihin, dan neubilah kamoe beujeuet golongan ureuëng-ureuëng nyang saleh. Neuniet neuiktikaf di dalam masjid, hamba Allah yang berbahagia. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Ibrahim sedih hana aneuëk. Ibrahim susah hana aneuëk. Geusie unta 100 boh, geumeulakée beuna aneuëk. Maka neukalon susah hana aneuëk, le ureuëng geumubat. Hanseb di Indonesia, geujak u Malaysia, hanseb hana aneuëk, geucok hana aneuëk, gob pakon sedih hana aneuëk. Maka Ibrahim sabe geumeudoa, "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, berikan kepada kami anak yang saleh. Hana geumeudoa Ibrahim aneuk nyang calon. Cukup. Cukôp seudeh maken carông maken hana jitupat meuseujid. Cukôp seudeh maken carông maken han jitém seumayang. Maka Ibrahim geumeudoa, "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, berikan kami anak yang saleh. Watée nyan Nabi Ibrahim geusie 100 boh unta, ikheun lé ureuëng sampéng, "Oh, ayu that Ibrahim, 100 boh, balah geutamah lom 100 boh teuk geusie unta." Nyan geukheun bak Ibrahim, "Oh, bak Ibrahim, ayu nyan lôn." Hana, nyan gohlom seubeurapa. Meunyoe na aneuëk, aneuëk-aneuëk lôn sie. Nyan dum, gobnyan geuharab beuna aneuëk. Meunyoe na aneuëk, aneuëk-aneuëk lôn sie. Nyan dum. Geumeulakée sabe-sabe, maka tameulakée doa. Maka dalam keuluwarga cukôp gét aneuëk saleh, ayah saleh, peurumoh saleh, bék sidroe saleh, sidroe salah. Bahaya. Aneuëk saleh, ayah salah. Ha, bék meunan. Jadi, aneuëk saleh, ayah saleh, peurumoh saleh. Teungoh malam geuklik, "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, beri keu kamoe aneuëk nyang saleh. Bék sampai kamoe dalam syeuruga teungoh meuwék aki, jak cok lé aneuëk. Allah, hana adé, masa ureuëng syiek lôn dalam syeuruga, ilôn dalam neuraka. Pakon teuma, watée donya hana lôn jeuet seumayang. Watée donya lôn pajoh makanan hana geutam nyang hareuem-hareuem, maka uroe nyoe hana hak. Malaikat, peudeungoe. Dalam syeuruga diwék-wék aki peudeungoe. Nyoe, nyoe aneuëk gata, nyoe. Watée donya hana seumayang, na tayue, hana, nyan urosan mai. Saban meunan ka urosan mai. Hana hak tamong syeuruga, tamong neuraka. Buka Al-Quran surat At-Tahrim ayat ke-6. "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Wahai ureuëng nyang beriman, jaga droe gata dan keuluwarga dari siksaan apui neuraka. Dan na aneuëk nyang ureuëng syiek dalam neuraka, aneuëk nyang saleh, aneuëk teuleubeh dalam agama. Ya Allah, han lôn tamong dalam syeuruga, meunyoe ayah lôn mantong dalam neuraka. Ya Allah, han lôn tamong dalam syeuruga, meunyoe ayah lôn mantong dalam neuraka. Malaikat, treun. Doa aneuëk nyang saleh, aneuëk teuleubeh dalam agama, peuteubiet dalam neuraka, peutamong dalam syeuruga. Alhamdulillah. Maka hamba Allah nyang berbahagia, aneuëk amanah, harta amanah. Bék sampai gara-gara aneuëk dan harta menyebabkan masuk ke dalam neraka. Jadi Ibrahim watée nyan kan, watée Ibrahim ka geumeudoa, uroe malam geumeudoa beuna aneuëk nyang saleh, cukôp treb ka, ternyata lahirlah sidroe aneuëk nyang saleh nyang cukôp indah dan nikmat. Siti Hajar watée nyan nikmat geukalon aneuëk lahé, maka bak watée nyan, bak maté aneuëk-aneuëk Ibrahim, Ismail ka rayeuk ka jimeu'en ka teungoh galak takalon. Watée galak takalon, takalon, tingkat treun ayat. Ibrahim, "Falamma balagha ma'ahus sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manam." Ismail, beuklam lôn lumpoe lôn sie gata. Meunurot peundapat gata kiban? Ismail kana aneuëk nyang saleh, jawaban nyan kiban? "Faf'al ma tu'mar, satajiduni insyaallah minas sabirin." Ayah, lakukan ayah, memang itu perintah Allah. Tapi meunyoe aneuëk carông hana saleh, bukan itu jawaban. Ayah mantong nyang ka tuha, ilôn treb udeb mantong, ayah paleng lhée thon. Itu aneuëk carông, tapi tidak saleh. Tapi Ismail, "Faf'al ma tu'mar, satajiduni insyaallah minas sabirin." Ayah lakukan, apabila itu perintah Allah, saya akan bersama ayah dalam syurga dengan orang-orang yang sabar. Jadi, ka keuh malam phon, hana patéh si, kadang si syaitan nyang peulumpoe. Lalu keunan ureuëng, mau bismillah, dan pun. Ada peulumpoe ka keuh. Jadi, Ibrahim malam keudua, nyang geukheun malam Tarwiyah. Malam Tarwiyah. Malam keudua, geulumpoe lom. Ternyata malam keudua geulumpoe bahwa Ismail geuyue sie lé Allah. Ternyata watée nyan malam Arafah, malam sikureueng. Maka geupeusunat keupada geutanyoe puasa Arafah. Ureuëng nyang ingin malam uroe raya singoh keuneuk sie Ismail, geuboh nan deungon malam An-Nahar. Tarwiyah malam lapan, Arafah malam sikureueng, uroe peunyeumbeulihan uroe raya uroe nyoe meubeuklam geukheun uroe An-Nahar, peunyeumbeulihan. Ismail ka rayeuk. Ismail ka rayeuk, Ismail ka geusie, ternyata watée nyan geuba. Geuba bak binéh Mina, geuba bak binéh Mina keuneuk sie. Geukheun bak peurumoh Siti Hajar, "Hajar, Tapeusok bajée barô keu Ismail, taboh minyeuk-minyeuk wangi, lôn akan lôn meu'en uroe raya." Watée nyan geucok Ismail, watée geucok Ismail, geupeurintah ju. Watée geupeurintah geuba Ismail, teunyata geukalon bak jaroe Ibrahim talo sikin. Syaitan watée nyan tidak sesibuk hari lain, cukup susah syaitan watée nyan. Watée nyan ijak bak peurumoh, karena meuhan leupah lé lakoe ijak bak peurumoh, karena geuhan. Nah, trok bak ayah Ibrahim, pane na Allah geupeurintah si aneuk meunurot nyan. Ha, kheun. Hai peurintah Allah, meunyoe peurintah Allah, jangan keu aneuk droe lôn korbankan. Nyan watée nyan, ka talo syaitan. Ijak arah peurumoh, Siti Hajar peurumoh. Hajar, Hajar. Peue gata talo lom, Ismail keuneuk koh takot, pane na ayah si aneuk. Hai peugah peurintah Allah, meunyoe peurintah Allah, lôn lôn kheun, ka gagal lom. Peurumoh saleh, ayah saleh. Óh lheueh nyan han ék ipike bak peurumoh, ijak bak Ismail. Watée Ismail ka geuikat, keumudian geuboh jép bak takue ka geuikat, keumudian geukheun lé Ismail, "Ayah, ayah, sigala meusi lôn, ayah, na padub-padub peusan nyang lôn peusan, ayah." Maka peusan nyang lôn peusan, nyang peurtama, ayah, sikin beutajam, ayah. Sakét meuninggai, sakét keunong sikin, sakét bak takue, ayah. Nyang keudua peue Ismail, ayah, bék neuba aneuk miet nyang watée-watée neutamong rumoh aneuk manyak, kareuna Siti Hajar seudeh óh watée jideungoe. Bék neupeutamong aneuk manyak rumoh, geungeung lé mak, geungeung lé mak, Siti Hajar seudeh. Keumudian ayah, watée lôn neusilom ija nyang keunong darah nyoe neupuwoe sibagai keunang-keunangan keupada Siti Hajar. Neupuwoe. Maka geulakukan lé Ibrahim, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ismail ka teurukuk. Ibrahim ka siap deungon sikin. Bak watée siap deungon sikin, teunyata Ibrahim ka siap. Watée nyan kheueh geucok, watée goda Ismail, "Ismail, peue ka duek lom lé ayah ka geumat sikin? Peue ka duek lom lé ayah ka geumat talo?" Geupeugah keuneuk sidroe peurintah Allah. Jawaban anak nyang saleh Ismail, "Meunyoe memang peurintah Allah, lôn siap uroe nyoe." Masya Allah. Itulah kalimat Ibrahim sudah diterima, "Rabbi habli minas salihin." Na aneuk ladôm payah tameuhajat. Han model, han sép model, ya Allah, Nabi mungken seumayang. Ingat lôn saboh meuseujid lôn jak deungon tuléh seudeukah lé likot. Trok sidroe ayah geuklik, geujok péng 200 ribèe. Teunyata watèe geuklik nyoe bak seudeukah lôn, lôn jak peugah hajat. Lôn tanyong ilôn, pakon lôn geuklik, Mak? Cukup seudeh aneuk lôn. Ipajoh makanan, sang óh ipajoh langsong. Kumoe. Online seumayang hai teh. Man peue lôn harab jangankan lôn meudoa keu lôn, meukeudroe hana beureh kiban doa keu lôn. Lôn klik lôn meuhajat, ya Allah, neubri aneuk lôn meujan seumayang. Lôn klik lôn meuhajat, neubri aneuk lôn bèk pajoh nyang hareuem. Alhamdulillah, doa lôn geuteurimong lé Allah. Uroe nyoe lôn jak peugah hajat 200 ribèe keu masjid lôn ba uroe nyoe. Geuklik. Masya Allah. Ibrahim watèe nyan ka siap. Teunyata dikheun lé syaitan, "Wahai Ismail," maka Ibrahim geucok batèe tujoh neuk. Itulah namanya melempar jumrah. Melempar geurok tujoh neuk menjadi rukun haji bak ureueng peulaksanaan haji. Watèe nyan Ibrahim ka siap, Ismail ka siap. Watèe siap meunyoe si dapur geukheun, "Oh ma, ayah mungken sikin gohlom tajam. Ayah mungken ka na neuikat, neupinah talo, pinah talo." Han si putôh. Ayah mungken ka na hana ikhlas droe ngon silon, hana si pinah ikhlas. Teunyata watèe nyan sikin hana tajam, ayah mungken. Teunyata binoe batèe bak binéh mimbar, bak binéh Ismail, geutak beukah dua. Masya Allah, geukheun Ibrahim bak sikin, "Wahai sikin, pakon han putôh takue Ismail, wahai sikin? Seumeuntara batèe bak binéh Ka'bah cukôp raya putôh, takue Ismail han putôh." Deungon izin Allah, surat Al-Yasin, "Innama amruhu iza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun." Deungon izin Allah, sikin geukheun lé Allah, sikin peugah haba. Deungon izin Allah dikheun lé sikin, "Wahai Ibrahim," geupeugah lé Allah, "Lôn bèk putôh." Neupeugah lé droeneuh Ibrahim, "Beuputôh, beuputôh." Ilôn geupeugah lé Allah, "Bèk putôh." Maka ilôn lôn patéh Allah, Ibrahim, han lôn patéh gata. Maka han putôh, han putôh. Bak watèe nyan kheueh teuingat domba nyang geusie lé aneuk Adam antara Habil dan si Kabil geupeutamong dalam syeuruga. Watèe geupeutamong dalam syeuruga, hideh hidup. Keutika bak watèe nyan Ibrahim ka beusiap untuk ikhlas, watèe nyan kheueh trok malaikat. Geutamong dalam syeuruga, geucok domba aneuk Adam geupeupo. Watèe geupeupo lé malaikat, Ismail teungoh geusie bak takue geugantoe. Geupeupo lé malaikat. Watèe geupeupo, peue geukheun malaikat, Ibrahim teungoh sikin han putôh-putôh. Teunyata malaikat geupeupo, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ibrahim teungoh sikin han putôh geujaweueb, "La ilaha illallah, Allahu Akbar." Ismail teungoh sapeue bak sikin takue han putôh-putôh geujaweueb, "Allahu Akbar, walillahil hamd." Nyoe keunyoe sampoe 4 uroe geutanyoe peuleueh tabaca. Malaikat geubaca, geuseuôt lé Ibrahim dan geuseuôt lé Ismail, sehingga Ibrahim membawa keberkahan dan aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Seakan Allah neutanyong, "Wahai Ibrahim, gata sigohlom na aneuk gata cinta kepada Allah. Uroe nyoe ka na aneuk, cinta kepada Allah atau cinta kepada harta?" Cinta kepada Allah. Maka Ibrahim menjawab, "Ya Allah, lôn cinta keu aneuk dan cinta kepada Allah." Kecintaan kepada Allah tidak bisa dikalahkan oleh kecintaan kepada anaknya. Maka mari aneuk nyang tatinggai, bèk sampai tawoe bak u dalam kubu aneuk singoh jeuet keu malapetaka. Maka Nabi neupeusan, "Sering anda mencium anakmu empat perkara." Beuseuring neucium aneuk, peu kheueh aneuk didik, peu kheueh aneuk droe, peu kheueh aneuk. Jadi sering neucium peuet boh teumpat. Neupeusan lé Nabi. Pat tacium nyang peutama, sering anda mencium anakmu di ubun-ubun. Sambil berdoa, "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, jadikan kepada kami anak yang saleh. Ibu-ibu, mak-mak, beuneuingat. Beuseuring neucium. Kemudian yang kedua, beuseuring neucium aneuk bak jroh. Sambil berkata, "Masya Allah. Ya Allah, ilôn na aneuk, igob aneuk dan Masya Allah." Nyang keulhèe, beuseuring tacium aneuk bak pipi. Dengan berkata, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah." Nyang keupeuet, watèe tajok bak guru, tajok bak sikula, bèk ilèe tawoe, "Barakallah." Mat jaroe cium, "Barakallah, barakallah." Nyoe kheueh kalimat nyang ka kheun, mungkin Imum Syik akan geupimpin salam sama geutanyoe teuk dan geutanyoe Allah, "Barakallah, barakallah." Malaikat di langit, "Barakallah, barakallah." Sehingga menjadi hamba-hamba Allah yang kembali dengan selamat masuk ke dalam syurga. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Wahai hamba Allah sidang jamaah Idul Adha, beutaingat lé geutanyoe harta amanah Allah. Bèk na bak pikeran ban ka gasien ka geubeunci lé Allah. Dan bèk na bak pikeran ban ka kaya ka geuseunang lé Allah. Padahal kekayaan dan kemiskinan adalah cobaan dari Allah. Kisah sejarah mencatat, tingan Sa'labah. Meunyoe takalon gasien Sa'labah, tabandeng jinoe hana bandeng. Sa'labah gasien sidroe ureueng deungon sikrek jakrong. Seumayang Maghrib di likot imum, di likot Nabi. Watèe di likot imum, di likot Nabi. Kemudian Sa'labah 'oh lheueh saleuem langsong woe. Ureueng laén meudoa ilèe, di Sa'labah hana. Geukheun lé Nabi, "Pakon Sa'labah awai that tawoe?" "Kon meunan ya Nabi, ilôn sikrek jakrong, ureueng inong hai teumé seumayang Maghrib meunyoe khilaf." Salamah watée nyan yue meudoa, "Ya Rasulullah, neumeudoa keu lôn beujeuet keu ureuëng kaya, ya Rasulullah. Meunyoe lôn jeuet keu ureuëng kaya, u masjid awai trok lôn, ka na honda, ka na moto." "Bék, Sa'labah, di gata gasien lagée nyoe cukôp gét taát keupada Allah." "Han, ya Rasul, ilôn maka kaya singoh ka awai lôn ibadat trok lôn u masjid awai." Lhée goe geuyue bak Sa'labah. Geuyue lé Nabi, geuyue Sa'labah, teunyata Nabi neumeudoa. Keutika neumeudoa lé Nabi, doa Nabi teukabul. Sa'labah meunjadi ureuëng kaya, na saboh kaméng. Watée lahé kaméng di maneueng lhée saboh. Kon keumbar lhée, óh lheueh lahé lom lhée. Teunyata Sa'labah ka tinggai seumayang Maghrib. "Sa'labah, Sa'labah, peue hana lé seumayang Maghrib?" "Sibuk, ya Rasul." Cukôp ngajoh kan. Óh lheueh nyan ka idéh bak saboh gampông, kaméng ka 40 boh, ka trok jakeuet. "Pakon Sa'labah hana lé seumayang Jumat?" "Sibuk, ya Rasul." Kok mangat jawaban? "Sibuk, ya Rasul." "Pakon hana neujak teungku bak Maghrib?" "Hana, na lé leumo gohlom na." "Sibuk, ya Rasul." Watée 40 boh kaméng ka trok jakeuet, peurintah Rasulullah, "Umar, silakan jak bak Sa'labah lakée jakeuet." 40 boh kaméng ka trok saboh jakeuet, beurangkat Saidina Umar. "Assalamualaikum, Sa'labah." "Waalaikumsalam, ya Umar. Peurintah Nabi jak cok jakeuet bak gata ka 40 boh kaméng." Peue jawaban? "Ban ka kaya gob ka jakeuet." Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Geuwoe Saidina Umar. "Kiban Umar?" "Ya Rasulullah, ipeugah ban ka kaya gob ka jakeuet keuh. Bantu ureuëng mita seudeukah bak pintoe rumoh, lakée surat. Indak tanyong pat neupeudeuh, padahai jok ie saboh gah nyoe pat bismillahirrahmanirrahim. Laén hana sampoereuna lôn lakée meu'ah, ka beurangkat, tapi kon lakée surat, pat neupeudeuh nyoe cit, masya Allah." Padahai ayat, "Fa ammas sa'ila fala tanhar." Adapun orang meminta-minta, jangan kamu menghardik. Qaulun ma'rufun khairun min shadaqatin yatba'uha adza. Perkataan maaf lebih baik daripada bersedekah mencaci. Jadi Saidina Umar woe, ternyata kheun Nabi Muhammad, "Ya Abu Bakar, jak gata kali nyoe." Beudôh Abu Bakar beurangkat, "Sa'labah, Sa'labah. Peurintah Nabi jak cok jakeuet, kaméng ka trok 40 boh, ka trok jakeuet saboh." Ternyata jawaban Sa'labah sama bunoe, "Ban ka kaya gob ka jakeuet." Na'udzubillah. Beudôh Sa'labah, beudôh Saidina Abu Bakar neuwoe. Lheueh neuwoe, kaméng ceuret maté saboh-saboh, ceuret maté saboh-saboh. Neukalon seudeh lagée kali nyoe nyoe. Sampai ka lheueh geubloe keureubeuen susah, pakon ka keunong corona leumo. Cukôp seudeh keu bak pike keu keureubeuen, lheueh tabloe leumo, lheueh sangkut lé that meutuan. Nyoe dum geucuba lé Allah deungon beulbagai cobaan. Jadi watée nyan Sa'labah ka deuh meuninggai, maté saboh ceuret, maté ceuret, maté ceuret. Sa'labah geutarek nyawöng dalam keukafiran, na'udzubillah. Geuwoe Sa'labah bak Allah deungon membawa keukafiran, geuwoe deungon kufur. Peue peulajaran nyang paleng peunteng bak geutanyoe? Keutika Sa'labah geucuba deungon gasien, alhamdulillah. Keutika Sa'labah geucuba deungon hareuta, lupa diri, lupa daratan, na'udzubillah. Maka hamba Allah nyang berbahagia, bak uroe kiamat han dapat tatamong siratal mustaqim sigohlom tajaweueb teuhadab hareuta. Min aina kasabta? Pertanyaan Allah pertama, dari mana harta itu Anda peroleh? Dari mana? Halal atau haram? Yang kedua, pertanyaan sigohlom jaweueb siratal mustaqim, ila aina anfaqta? Ke mana harta itu Anda nafkahkan? Ke mana Anda bawa? Meunyoe bak parkir di mata, hana payah nafkah, cok dua duit. Apakah ada ketika trok calon bunoe, "Ya Allah, sedih calon nyang hana lôn boh meudua duit, ya Allah"? Maka mari kita berpikir, ke mana Anda nafkahkan harta? Maka Rasulullah neupeugah, meunyoe tiep trok harta na han tasém di keureubeuen, maka bék meudoe ngon salah. Itulah ancaman terhadap harta-harta yang kita tidak mau menyembelih binatang kurban. Ibrahim alaihissalam, jangankan harta, anaknya demi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ismail geusie dan neucok gantoe lé malaikat dalam syurga dengan kalimat takbir, Allahu Akbar. Geusambot lé Ibrahim deungon takbir, geusambot lé Ismail deungon takbir. Hamba Allah sidang jamaah Idul Adha yang berbahagia. Mari mak-mak meutuwah, ayah-ayah yang berbahagia, Allah neupeugah, harta dan aneuk adalah cobaan dari Allah. Le ureuëng lalo gara-gara harta, le ureuëng lalo gara-gara aneuk, dan akan geulakée pertanggungjawaban. Secara konsep Al-Quran, aneuk bagi geutanyoe ureuëng chik peuet peukara. Nyang pertama, menjadi aduwwul lakum, anakmu menjadi musuh. Musuh. Nyan hana seumayang bagi musuh. Óh lheueh nyan na peugah hui jak ureuëng jadi musuh, aduwwul lakum. Nyang keudua, anakmu bagi ureuëng chik menjadi fitnah. Buka Al-Quran surat Al-Kahfi, gadôh ata gob geutanyoe seupôt aneuk nyan. Seupôt aneuk nyan ternyata jadi fitnah. Nyang keulhèe, aneuk bagi ureuëng chik adalah menjadi qurratun zinatul hayat, perhiasan dunia. Takalon aneuk seunang jih. Apalagi mantong cék-cék, oh ya sabar, habéh ujong-ujong. Nyan zinatul hayat, perhiasan dunia. Nyang keupeuet, qurratun a'yunin, nyang sabe tameudoa di seumayang. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, jadikan isteri-isteri kamoe dan aneuk-aneuk kamoe menjadi penyejuk hati dan penenang jiwa, menjadi pemimpin bagi orang yang bertakwa. Hamba Allah yang berbahagia, geutanyoe hana ingin aneuk jeuet keu musoh, hana ingin aneuk jeuet keu fitnah, dan hana ingin sekadar hiasan mata. Tapi uroe malam tameulakée lagée Ibrahim adalah Rabbi habli minas salihin, menjadi penyejuk hati dan penenang jiwa. Maka tameulakée aneuk geutanyoe bri tarék geutanyoe keu dalam syurga, dan harta nyang na bak geutanyoe bri tarék geutanyoe keu dalam syurga Allah Subhanahu wa Taala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Na seuet cerita saboh nyang menjadi renungan bagi geutanyoe. Dua droe ureuëng aneuk muda ijok bak binéh jalan, jimeupeugah-peugah. Ikheun, "Hai, meunurot droe keu harta peue payah tamita, peue taduek-duek mantong meurumpok?" Kheun nyang sidroe aneuk muda. Nyang sidroe aneuk muda teuk ikheun, "Hana, meunurot lôn harta nyan taduek-duek mantong pih meurumpok. Hana takeureuja, hana tameurumpok." Jadi, ka treb dialog antara dua droe pemuda nyan bunoe, ternyata troklah sidroe ureuëng ba ruti deungon raga. Trok ureuëng ba ruti deungon honda dan raga, ternyata ikeue aneuk muda dua droe nyan sedang dialog, "Peue meunurot droe keu harta tamita, taduek-duek meurumpok?" Ternyata dialog-dialog lah. Trok ureuëng ba ruti, reubah lah honda dikeue aneuk maya. Di aneuk muda nyang peugah bunoe payah tausaha, meunyoe hana meurumpok harta ipeudeuh. Ijak tulông ureuëng tuha nyan ipeubeudôh raga, ipeubeudôh honda. Óh lheueh ipeubeudôh, ternyata geujok lah dua boh ruti. Lheueh geujok dua boh ruti, alhamdulillah. Ijak bak ngon nyang tinggai hidup nyan. Meunyoe meunurot gata nyan, hana tapeudeuh, taduek mantong hana meurumpok. Nyan, jadi dua jih. Meunurot droe kiban, ha, tausaha kan? Ha, ka keuneuk ulée, meuhan di rot saboh. Ha, jadi lé keu jeuet, berarti tausaha barô meurumpok. Jok lah saboh ruti keu ngon nyang duek bunoe. Watée lheueh ijok bunoe icok ruti ikheun, nyan, ilôn lôn duek mantong meurumpok. Lôn duek-duek macam rupa sinan. Ha, hana dak kemudian. Ha, jadi, harta na nyang deungon izin Allah, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Sibarang soe nyang bertakwa kepada Allah, Allah akan memberikan rezeki yang tidak disangka-sangka. Secara umum, wajib usaha, ikhtiar, tapi Allah memberikan, itu adalah urusan Allah. Maka hadirin yang berbahagia, mari harta dan anak sebagai amanah dari Allah Subhanahu wa Taala. Di samping daripada nyan, uroe raya nyang geutanyoe duek di dalam masjid, óh lheueh nyoe geutanyoe, peue nyang ingin geutanyoe bertambah takwa kepada Allah. Nyang keudua, saling maaf memaafkan. Karena neupeugah, watée teubiet seumayang uroe raya puasa geukheun lé Nabi, "Han geuteurimong ibadat puasa lhée boh model ureuëng." Nyang tam, geumeudoa lé malaikat Jibril, "Ya Allah, bék neuteurimong ibadat puasa orang-orang yang durhaka kepada orang tuanya." Semoga Allah tidak memberi kedurhakaan. Amin. Deungon ureuëng syik. Maka tawoe nyoe, mari deungon ureuëng syik saling maaf memaafkan, meuhan han geuteurimong ibadat. Nyang keudua, ya Allah, bék neuteurimong ibadat ureuëng-ureuëng nyang memutuskan silaturahmi. Semoga tidak memutuskan silaturahmi. Amin. Beungéh deungon tetangga, beungéh deungon ureuëng gampông, beungéh sesama Islam, leubeh lhée uroe lhée malam hana taumat jaroe, tidak diterima ibadat. Nauzubillah. Maka mari kita saling salam maaf memaafkan dengan tetangga, dengan sesama Islam. Nyang keulhée, ya Allah, bék neuteurimong ibadah puasa dan ibadah ureuëng-ureuëng suami isteri-isteri yang durhaka kepada suaminya. Nyan isteri, inong, sigoe-goe seumayang di rumoh, suami jadi imam, isteri jadi makmum. Óh lheueh mumat jaroe lakée meu'ah, bak bila peureulée meuklik-klik. Pakon tanyoe lé ureuëng sampoe na brat, bak muklang pakon meuklik-klik, pakon na teuma baru kon gadoh belum klok-klok. Lakée meu'ah. Sehingga ibadah diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka mari, uroe raya Idul Adha 1443 Hijriah nyang geutanyoe lakukan uroe, semoga Allah memberikan karunia dan meulakée uroe malam beu geutanyoe sempurna dan geutarek jameun dalam seulamat iman. Watée Izrail neutarek jameun, agam ngon inong meuteumé rasa, makhluk Tuhan asai meujameun hanjeuet han keunong óh trok bak masa. Leupah sakét geutarek jameun, han peutatanyong bak syedara, dak miseue kaméng duek-duek yoh udeb, leubeh sakét lom jameun geuda. Badan ka teuéh brimbem ban bangon, lampôh ngon bungong ka gob po atra. Di dalam babah ulat meukeupông, di dalam idong limpeuen ngon gala. Di binéh uruek jameun jiranggong, Allah, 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 neupeutinggai Allah. Allah, ayo dong tuboh ceulaka. Yutbi'ul mayyitu salasan, nyang laén that gata u singoh watée meuninggai lhée boh man, dua boh hai tem korban. Yang pertama, ahluhu, keluarga, sanak saudara, ya intan, isteri yang kita cintai, sehidup semati tidak mau masuk kembali. Aneuk kacok bangkong, hana jeuet pegang bapak bang tinggai, hai tem korban, masya Allah. Ngon paling gét ngon Teungku Imum bèk ilèe luwoe sayang. Paling gét di tiga kuburan, nyoe pat sagoe nyoe Teungku gohlom bèrèh, sagoe nyoe Teungku gohlom bèrèh. Ngon paling gét ngon sayang bèk ilèe tawoe. Yang kedua, maluhu, harta, na harta keuék moto putéh. Ternyata watèe woe tika tinggai bèk woe, woe u rumoh. Tika tinggai woe u masjid, lheueh seumiyueb Teungku Imum geukheun, neukalon nyang beulidi padub na, ngat tabayeue papeuen gurunda. Neukalon nyang beulidi padub na, ngat tabayeue jagapan. Toh sit uroe malam mita raseuki, tuwoe keupada Allah nyang bri raseuki, malah ingkar lom deungon harta nyang geubri oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nauzubillah. Nyoe nyang intan hai teungku. Nyang keulhèe, kaum mak, kaum ayah nyang berbahagia, nyang na sajan geutanyoe adalah amaluhu, na amal, alhamdulillah, raudhatun min riyadil jannah, lubang daripada taman syurga. Apabila hana amal, masya Allah, min hufarin niran, lubang daripada apui neraka. Nauzubillah, summa nauzubillah. Mudah-mudahan kita kembali kepada Allah dengan selamat iman dan dipanggil dengan panggilan, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah," wahai jiwa yang tenang, "irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah," kembali kepada Tuhanmu yang penuh dengan keridhaan, "fadkhuli fi ibadi," masuk dalam golongan hamba-Ku yang saleh-saleh, "wadkhuli jannati," masuk ke dalam syurga yang penuh dengan kenikmatan. Mari sigohlom tacok taleueng jaroe dan berdoa kepada Allah, semoga geutanyoe menjadi hamba-hamba Allah yang geuhôi tamong ke dalam syurga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan uroe raya merupakan sebagai pengabdian geutanyoe dan meulakèe beusempurna dan beuék dan sikureueng kalau memang tak mampu, nyang belum mampu, ya Allah, neubri teuruke kamoe beumampu. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon desya kamoe, desya keudua ureuëng syik kamoe, gurée-gurée kamoe nyang ka lheueh geubimbéng kamoe dari ubit sampoe rayeuk, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, neupeudeb kamoe dalam iman, neupeumeuninggai kamoe dalam iman, neubangkét bak uroe kiamat deungon iman, neupeutamong dalam syeuruga Droe, ya Allah, deungon iman. Ya Allah, neubri keu kamoe aneuëk nyang saleh, aneuëk teulibat dalam agama. Ya Allah, neubri keu kamoe harta-harta nyang membawa kamoe keu dalam syeuruga. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, jika rezeki kamoe dari langét, Engkau turunkan. Jika rezeki kamoe dalam tanoh, Engkau tumbuhkan. Jika rezeki kamoe nyang jiôh, neupeutoe. Jika rezeki kamoe nyang ka toe, neupeumudah. Jika rezeki kamoe nyang dit, neupeuleueh. Jika rezeki kamoe nyang hareuem, neupeusuci. بحق ضحائك وبهائك وجمالك، اللهم أتنا من عبادك الصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، hadirin hamba Allah sidang jamaah Idul Adha yang berbahagia. Sebenar jih lôn ingin salam-salaman ngon droe banmandum, tapi lôn sidroe lôn ramé kon jeuet seupôt baru lheueh. Tapi yakinlah, ketika tangan kita tidak salam-salaman, yakinlah hati kita saling salam-salaman. Semoga persaudaraan geutanyoe selalu seiman dan seagama, dan meulakée beumeutuwah beubahagia asoe syeuruga geutanyoe banmandum. Amin ya rabbal alamin. Demikianlah khutbah uroe raya yang berbahagia nyoe. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.